punya lam sogo mari kising tai okra sakrano kulumaya pari ang sara musungo punya no ani YouTube channel no subscribe kelai di tei kenai nai di ani okobro norok busu geratui nangjak sana hangani lamata mo saimenya pia saya ngmani karon engka buino tongthuri tonina nangma kogono tongo tau rokhe nok sanambo jabra bogora bai pia borok rokhe nok sanambo hamjak ma bai wan suma kaisa omo hai je borok gobang wan sunai o borok bini langmano tongthok khlai toni manya angno no mokol banyu nugu pia angno no bukhabai si bujiu kumbar baja khai serai rokni mani mani aboni selai tai tongo abo hangkai naithok mani borongni langmang kha kaisa kumbar hai tai hamjakmang kha kaisa modo hai tege chako chalabai burui bayam ni manokya borok desa ke panok korok te koroksa hamjagi thangnai ungbo borok belai kisa jorani bagai eba saya jorani bagai haya ke belai lerei ingya ke joto jorani bagai ya borok korokni hamjakmo kalagi no kalagi asaima thalno tongthogoi palaimani abo fiara khaisi nini langmawo omorki sawoi bisi kaisa kamai thangmano nahari jananya